Katanya tinggal di Aceh, nggak bisa bahasa Aceh. So pegah. Ejis bahasa Aceh. Kadingo apa? Beli asam keung. Ulang. Agak urusan. Nyohai, urun tinggal di Aceh. Kadingo. A few inches later. Buka kekayun? Hah? Hangkat buka aja no. Artis, artis kayak no yun. A few inches later. Praknya prak je di apanya. Mana kepikir cak tak ada luwi kah? Male gagal nak Allah ya pak. A few inches later. Yang murah je lame laki. Besar aja lama je tak kurang. Asal itu bujuk kurang. Di setiap malam aku rindu akan kehadiran. Ada sayang, ada sayang. A few inches later. Assalamualaikum, kalian nungguin aku nggak? Nggak suka gelai. Kok bebek sih? Nggak mau. A few inches later. Sok-sokan mau ke Arab, bahasa Arab aja nggak bisa. Hei, marah bukan? A few inches later. Salam tanya anak Aceh, lom burung Aceh asli di Birun. Pagi urang rona yang mejak Birun, dia singgah di tempat kamu di Birun. Oke, terima kasih. A few inches later. Pajan aja usah bang sih go. Ay bang, kamu balik aku jauh usah bang. Lo tu mau punya kira aja balik cowok itu lo tu mau nak boleh pulang dia tak bang. Dah ni pajan aja kena buat long ni go. Pun ni jalan nak usah bang aku tepat dalam bang amat tahu dengar. Jadi bang ni jangan kena buat long tapi dia jalan nak bang lah nak tepat lah bang ya. A few inches later. Hana ubat, pakon hana ubat. Le hei ubat di apotik. Jak peloju. Memang lagi manja, lagi pengen dimanja, pengen berjuang sama dirimu saja. Oh sakit goblok. A few inches later. Ya Allah, ya Rabbi, kok mentengna setan dah? Biasa ji kan punya bulan puasa, hantu setan kagikat mandum. Kok you tinggal apa? Sehat tak bebe? Bumbu puasa lep luro. Bumbu pengoleh. Biar ada baju hujung boleh. A few inches later. Kak, sekali-sekali aja lah suaminya main TikTok. Belum punya suami tahu. Dok ya aja belum ada apalagi suami ya. A few inches later. Percuma ganteng, berani nikahin janda nggak? Bukali sayang luntalan siwa, sayup kapatah kenang gelawa. Ruh wate ubud lung hira sata, oh rayuk gada kagopo atra. Tapi lunyo anak tak lupa ko masalah gopo atra. Tapi lunyo pecinta janda. A few inches later. Raya boh, astagfirullahaladzim, boh sepoh bang, lagi bergale, boh sepoh raya. Boh maku, kena mabang media kayak bacaran. Hai nang bubrang pali ku. Kau rumah leh kayak ada yang bak. A few inches later. Boh Jo, boh gelima. Minyak anak turi puko. Kata yang bak mak ke. Janda mak. Ya pak mak ke dia.